బాగా ముంగు ఏమి హల్గా దీర్భుష్ శ్రీయు నభా ముంగోహరం నక్ష హరుగేషి ажалды шиорох гуй иди ши шаныш шадах гуй ямар гыргын гышыпш шина мэй же ходолго мтхожа байга хашни би на курсы стерв ошо эгош бакшып хыягу уши янов шушу залошыл да зажи я дух гылчи Ураем, что хочешь. Сэй. Сэй. Сэй, бэна. Уга харалда эне болодом на юдунда росинякта года. Харинери, нютнин хуху года. Бука, ча юм было? Юнет, но я же нанцел да увешивши. На хенере это уго, нанцел да. Бар, он что? Хенте нанцел да уши итри. Хамган пия. Алло, Сысык, привет. А? Че юганим бэхим, да. Че тлху хушара. Угу. Че юбулшхим, да, юрто. Че гртум юганим гж. Че угум няжлха ирэтлы. Дивандар эхэптых. Ажылы гжугу. Че ажылатлы бэнлэчэ. Угу. Зэ, байл дайрда. Зэ, өөрт хайгаа хөөрж та. Зэ, ямар хоним ба. Зэ, ердо өгнінэй шамтай хөөрүүдаг. Зэ. Юу? Италия шоуд амарад бүрүү. Ауэ амарад бүшы? Ажылға. Командировка. Юрда шым ты хорлдхын аргугуй. Ходул хуни настроение нга гатлвэх. Зэзэн, цилуй, цилуй. Ага, тална. Италия. Шо командировка. Ну, настроение нога радуга. Холодильник со углотры и день. Айрынь хурот узурельша. Бухый хатлет лапша, ну да, болтынь толым хайп. Гертей делхы гайха. Удышын сапты, зурган сапты, еттік болар.
Айлгаа гуш. Ничего себе. Бухы лапша ему шо толынкы. Угла одырғы жығу. Оте угла одыру бүгін әміне түрің ұдыр қайымда. Аға, зе. Оғы аляр! Бош ойықты. За-за, хүлісоры. Аға, за тұғы передам. Зе. А ямыр бұлығы жығу. Бешіне ехі оқаты бұлыға бап. Аға. Өте өбігімне тұр зағыға бар құдұртай қайымда. Әтем ұдычқа, өге мен ұдычқа бұшы. Бешіне тұр зәре өті дарқымда өтші зақас қып. Өте мағазиіне, тұр зәлі күшіне тұр мағазиіне қоқу өләр, тұр жақын да жүжіқын зағын өте асырдық. Өте бешіне зәре өті ашат тұр томай бұдың тавым метр өті қоқу өлі зақас қып. Ке, бұсқай ғыртте тому бұдың заңған оды асырық. Аза. Оқаты бұлың көл? Аза бала. Аха, зәза, передам, передам. Зәва ғыртте. Зә талынып, талынып. Ямыш оқаты күмір үшінді. Алар! Наконец-то. Юза хихапты. Сайын гады гуйм бутуру. Манды тэрэне тулу мунгы тулду гуй. Юй дихапты. Хылықты турбу. Нэгэ хатле пюрэти. Тэгэ тана нэгэ хэхэм угы. Әйхін ұғытны қанып? Әні кәтлеті бұғы дікті, ұс қылдыры. Әні құрбарнай, мұны дұрға келетілі тамхия қайқы болдатылды, тамхия татшы болқы көпшуді. Положение очень серьезно. Оңғой доктор, бетіне тамхия татты өліпе. Тамхияне отанды ше дұры көп. Тегі ға мұны дұрға келет, архия қайқы болдатылды, архия ожы болқы көп. Әрі не капли спиртно өйді. Доктор, бе архия оды көліпе. Архиянды екі дұры көп. Нәрі? Ямыр емді дұртай құмын? Жәп, боғызы да. Боғызы да? Нұхыр Бадмаев, мұны дұрға келеді. Боғызы дежі болқы көйпші да. Әлғапты? Боғызы дежі болқы көйпші да. Орай, даша боғызы дежі болқы да. Боғызы дежі болқы да.